Bloavezhioù 30 zo bet omp bet kampagn evit Sezdeg, da lâret eo evit goulenn 'vije adwelet ar prosez. Hag 'barzh ar kampagn-se zo bet savet ur chañson gant ur paotr zo anvet François Stéphan deus Kastell-Paol. Hennezh 'oa anvet mat 'barzh ar vro amañ peogwir e save ur bern chañsonioù ha gwerzioù war a bep seurt traoù. Ha eñ 'neus graet un e brezhoneg Justis evit Sezdeg a zo brudet-kaer ivez d'ar mare-se. Se 'oa pezh 'oa anvet ur chanson sur feuille volante war follennoù-nij hag ar re-se 'voe gwerzhet tammig 'ba 'r marc'hadoù, 'ba 'r foarioù ha tout kwa. Setu gwell a rit, bremañ 'z eus eizh vloaz e lez-varn-veur Kemper e oa barnet Sezneg tamallet giz muntrer. D'ar Galioù da viken eo bet kondaonet met du-hont e Cayenne eo laouen e spered. Bon voilà, hag gwell a rit penaos e kont François Stéphan. D'ar mare-se, er bloavezhioù 30 war-lerc'h penaos un hir a reuz zo bet er vro, kazimant tout an dud a soñje dezhe e oa inosant Sezneg e-barzh ar vro. Perak? Peogwir 'barzh an afer-se e daou Juj Hervé a voe 'ba Gwengamp. Juj Hervé a voa un den barner hag eñ a zo bet taolet kuit deus ar justis. Perak? Peogwir 'barzh un enklask en doa graet war un den en deus lâret en doa gwelet ar Werc'hez. Ar Werc'hez gant un W bras, hein, an hini e-giz Kerizinenn. Hein. Hag ar Werc'hez 'doa lâret dezhañ piv 'oa kablus war un afer all. Ha setu evel-just ar re zo e penn deus ar justis e Roazhon deus en em c'houlennet mais attends petra eo ar barner-se, petra eo an afer-se a lak istorioù relijiel 'barzh un enklask ha tout. Ha setu eñ zo bet lakaet da gentañ 'barzh un ospital, d'ar mare-se e oa lâret ospital ar re zo, bremañ n'eus ket mui droad lâr an dra-se, met bet eo bet un nebeud michoù da vezañ pareet hag eo deut en-dro hag hag eo deut en-dro eo bet lakaet er-maez. Ha setu evel-just eñ a oa enervet net war-lerc'h ar justis, war-lerc'h ar pennoù bras deus ar justis. Setu eñ 'noe soñj pa oa yaouankoc'h e voe koste Lanrivo, Plourivo, hag he deus bet afer gant tud a lâre o doa klevet taolioù taolioù fuzuilh 'pad an noz. Ha dres à peu près d'ar mare ma oa afer Sezneg. Hag an traoù-se 'noa kaset d'ar barner us dezhañ hag an traoù n'int ket pelloc'h kwa. Ha setu eñ 'neus kemeret an dra en-dro, aet da welet ar vartoloded a oa bev c'hoazh, renket tout an traoù hag o lâret ah nann nann nann, ar justis n'eus ket morse fourret e fri 'barzh an afer, an dra 'neus da welet gant an afer Sezneg. Ha eñ 'noa lakaet 'barzh e benn e oa bet taolioù fuzuilh e Plourivo, e maner Kemener, hag eo penaos aze eo marv Kemener. Peogwir eñ 'glev e-barzh ar maner e chome breur Kemener. Hag eñ 'lâre Kemener hag an daou vreur n'en em glevent ket neuze hag zo bet reuz ha cheu etreze hag Per Kemener 'neus trapet un taol fuzuilh hag eo interet an dra-se un tu bennak. Setu eñ 'vont dezhi war an dra-se. Skrivañ 'barzh ur gelaouenn deus Roazhon hag ar gelaouenn deus Roazhon a oa ur gelaouenn 'oa ket anvet tamm ebet, un hebdo, hag a oa dalc'het gant ur paotr deus an tudioù pellañ, a oa royalist, fin tout war d'ar mare-se ar bloavezhioù 30 zo bet ur bern reuz gant ar re deus an tudioù pellañ hag traoù feuls memes. Hag setu penaos 'barzh ar journal-se, bep sizhun, e konte deomp ar wirionez war an afer Sezneg. Da lâret eo, ar wirionez e oa bet lazhet Kemener e Plourivo. Hag eñ 'oa soñje mort e oa an dra-se kwa. Setu graet ur bern meeting 'barzh ar vro, met ar meeting n'eo ket hanter-meeting hein, bez' e oa bet 3000 den 'ba Douarnenez, bez' e oa bet 4000 e Brest, bez' e oa bet traoù, e oa leizh a dud e-barzh ar sal evit prouiñ e oa Sezneg penaos. Oa ket kablus kwa. Setu an dra-se zo bet evel cheu. Nemet evel-just aet eo betek pell peogwir petra 'lâre ar juj Hervé, eo 'lâre oa breur Kemener 'noa lazhet ar c'huzulier jeneral. E vreur 'noa lazhet ha setu evel-just ar breur 'neus douget klemm. Lâret petra an afer-se zo bet prosez. Hag devezh ar prosez, eh ben ar juj Hervé zo aet kuit en tu all eus ar Frañs d'ober koñferañs war an afer-se, met n'eo ket deuet dirak ar varnerien. Da lâret eo, kondaonet eo bet ar journal hag ar journal zo echu war-lerc'h, kondaonet eo bet, enfin tout an dud zo bet kondaonet 'ba an afer-se peogwir oa den ebet n'helle prouiñ netra, hein, se oa 'barzh e spered oa an traoù. Setu gwelet penaos eo aet an traoù da fall. Met d'ar mare-se, pa 'neus skrivet François Stéphan, e voe tout an dud a soñje dezhe e oa Seznec ne oa ket kablus. Setu me 'barzh al labour 'm eus graet, hein, a-raok dont en-dro war ar munudoù, 'm eus klasket goût petra oa deuet da vezañ Kemener hag peseurt penaos e c'heller gwelet an traoù. Alors, da gentañ 'm eus lakaet Seznec muntrer. Da lâret eo, se.